Það hefur verið mikið að gerast í íslensku golfi í sumar. Tvö alþjóðleg golfmót hafa verið haldin hér á landi, eitt fyrir úlinga og eitt fyrir öldunga. Við komum hér aðeins við á Strandarvöll á Hellu, þar sem American Express, Icelandic og N1 voru stærstu styrktaraðilar á móti sem bar nafnið Icelandic Junior Masters. Mótið var haldið á prógolf sem rekur meðal annars bása æfingaðstöðu í Gráholti. Þáttakendur voru frá 8 þjóðlöndum og við skulum fylgjast aðeins með hvernig þeim gekk. Íslenska veðrið og glæsilegur strandavöllur féllu erlendu kylfingunum vel í geð. Og það mátti sjá stór glæsileg tilþrif alla daga mótsins en leikið var í 3 daga á strandavölli, alls 54 hólur. Mótið er hluti af nýrri mótaröð World Junior Golf Series en mótaröðin hefur það markmiði að finna bestu úlingakylfinga í heiminn. Og íslenski þáttakendur, þeir voru engir eftirbátar fyrir erlendu. Í lokar ásóknum lék meðal annars heimamaðurinn Andri Már Óskarsson sem hafði leikið frábærlega fyrstu 2 dagana. Hér sjáum við bleikklæta Mara Piusita frá Lettlandi. Hún og systir hennar Kara leikur frábærlega í mótinu. Og lokahringurinn hann bauð upp á mikla spennu. Andri Már skellir hérna glæsilega stöng. Og systurnar háðu svo svona fjölskyldu bara til sín á milli. Sjáðu þessi tilþrif út úr miðjum runna og næstum því í holu. Frábær fugl. Hér er svo Haraldur Franklín Magnús, en hann hóf leik á loka hringnum, 3 höggum á eftir Andra Má Óskarssyni. Þvílíkur spuni. Þetta var nánast eins og holukeppni milli þeirra tveggja. Verðandi atvinnumenn, það er augljóst. Hér er það Axel Bóasson úr golfklúbnum Keili. Mótið vindi 170 metrar, sjáu yfir þetta. Hver segir svo að framtíðin sé ekki björt í íslensku golfi? Þetta var stórkostlegt. Glæsilegum tilþrifum. Systurnar hana bleikar eins og þessi í liðakeppni. Hér komnar á 18. holu. Og þarna fagnaði er sigrinum. Og Haraldur Franklín og Andri Már komu upp 18. holuna. Haraldur Franklín Magnús tryði sig sigurinn með þessu glæsilega pútti á 18. flötinni.
Hann var svo í þriðja sæti á næsta móti á mótaröðinni sem framfór í Þýskalandi. Þriðja mótið verður leiki í Flórída rétt fyrir jól. Frábær árangur hjá íslenskum kylfingum og framtíðin er björt.